The Hmar Times chanchin thar thlirtuhai chibai. July ni 28, Nilaini a ni a, chanchin langsar zuolhai lo suklang ei tih. Kohran le Hmar hnam ta dinga mi ṭangkai tak Reverend Doctor H.K. Khawlkung chu zani khan kum 93 a upa niin a thi a, Hmar Inpui HSA le pawl dang danghaiin an sun thu an puong. Assam le Mizoram ramri inkar buoina chu CRPF hai inrawlna zarin buoina lien tham a tlung zui nawh. Ramsung state pasarihaiin Covid kai an pung a, sawrkar tlungpui ngaituona a chawk buoi hle. Taliban helhaiin Taloqan khawpui lak an tumna lama Afghan sipaihaiin 28 an lo that. Olympic star Mirabai Chanu chu Manipur a tlung ta a, a ropui thei angin an lo hmu. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih, a tiemtu Sylvia Hrilrutmawi F. Tusing. Assam Urban Development Minister Ashok Singhal le Lakhipur bieltu MLA Kaushik Rai haiin zani khan Hmar Agro Organic Producer Company Limited, HAOPCL innghatna Hmarkhawlien an hung sir. Pu L. Nunsang Hmar, Chairman, Hmar Agro Organic Producer Company Limited chun Urban Minister hi Circuit House-a an hmupui huna Hmarkhawlien hung sir dinga a lo fiel tak thu a hril a. Pu L. Nunsangin a hril dan chun, Pu Ashok Singhal-in zanita Hmarkhawlien a hung sir huna hin Hmar Agro Organic Producer Company Limited hai hi ieng am thaw pek thei a nei ti an dawn a. Hmar Agro Organic Producers Company Limited hin rengthei huon siemhai ta dingin Hmarkhawliena processing unit inthut pek dingin a lo ngen a. Fur ruotui tlak lei le Covid inleng leia rengthei huon siemhaiin ki dang danga harsatna an tuok danhai Pu Ashok hi an lo hril bawk a nih. Hmar Agro Organic Producer Company Limited office tuola pungkhawm mipuihai lai Urban Minister hin Hmar Agro Organic Producer Company Limited hai ngenna chu sukpuitling a ni ngei theina dinga a hung bawzui ding thuin an tiem a nih. Hmar Students Association, HSA inṭhuoi dan bu buotsaitu Reverend Doctor H.K. Khawlkung, Sielmat Churachandpur chu sungtieng natna leia enkawl a ni hnung le Covid an voi hnung zani July ni 27 chawhnung tieng khan an enkawlna damdawi ina kum 93 a upa niin a thi. Kohran le hnam ta dinga mi ṭangkai tak hi Hmar Inpui General Headquarters chun a sun thu puongin, a sung le kuo, laina le midang a rawngbawlpuihai a ṭul anga malsawmna dawng dingin ditsakna an hlan. Hmar Students Association General Headquarters khawmin term nga zet President ni thei Reverend Doctor H.K. Khawlkung hi a sun thu puongin, HSA General Headquarters Office, HSA Complex, Rengkai, Churachandpur-a a sunna le an za inentirnain zanita inthawk khan HSA puonzar a ngul chen vea khai a ni a. Ni 7 sung August ni 2 chen a khai kang ding a nih. Pherzawl District sunga dawn ding tui tlasam pawl tak Tuolbung khuoa hnuoi sunga tui zawngna chu zawng hmu a ni tak thu dawng a nih. Pu Lalpansang Tuolbungin zanita The Hmar Times palai kuoma a hril dan chun, hnuoi sung feet 220-a inthuk an ver chena hin tui hi an ver paw phak a nih. Hienga tui umna an ver paw phing hin an lawm em leiin khawsung ṭhuoituhai chu tui an hmuna hmuna hin pungkhawmin, Upa H.K. Thuma-in Pathien kuoma lawmthu hrilna le inhlanna a nei a. Tuolbung khaw mipuihai fak rawngbawlna khawp an hip dawk nghal niin Pu Lalpansang chun a hril. Reformed Presbyterian Church North East India, RPCNEI hai hmalaknain a voi khatna dingin Tuolbung khaw sunga hnuoi sunga tui zawngna hnuoi ver hi ṭan a ni a. Feet 260 laia inthuk an ver hnung khawmin tui an hmu zo naw leiin July ni 12 khan hmun danga an insawn a. Feet 220-a inthuk an ver hnung hin an i zawng tak tui hi an hmu ta a nih. Tuolbung mipuihai tlaksamna phurruk tuma RPC kohranin sum hazang sengna hieng thil an thaw pek hi an lawm hle a. Lungril takin RPC kohran chunga lawmthu an hril. Jiribam le Tipaimukh inkar lampui JT Road chu September thlaa inthawk hin siemṭhatna sin thaw a ni ta ding. Hi thu hi bieltu MLA Ashabuddin-in a hril a, sanction a thawk thumna chena Tipaimukh chen lampui siemna hi nei hman a ni ta ding niin Jiribam bieltu MLA chun a hril. Pu Ashabuddin-in a hril dan dungzui chun, lampui siemna ding hin sum vaibelsie 140 pek remti a ni a. A tirin lampui hi Jiribam-a inthawkin kilometer 32 chena sei siem hmasak phawt ning a tih. Pu Ashabuddin chun lampui siemna ding hin mipui tlang a tu el khawm an inrawl naw ding thu hrilin, hmasawnna sin thaw nuomhai chun engineer le department mawphurtuhai kuoma inthawka phalna la a sin an thaw thei ding thu a hril a. Truck pahni pathum sip lung inthaktira social media haia insuk lampui siem hin lampui a sukṭha naw ding thu hrilin, Jiribam bieltu MLA hin lampui sie zuolna laihai siem ṭhatna dingin MLA Local Area Development Fund cheng nuoi 30 hmanga Covid voi khat inkienga siem phawt a ni ding thu a hril. Assam le Mizoram inkara buoina suoka Assam Police pangain an hringna an chan hnung zani Thawleni khan Union Home Ministry chun hieng state pahnia thuneituhai chu inkhawma ṭhang dingin a fiel tawl. Zanita tharum thawna le thisen luongna hmun lai hin khau lema venghimna sin thaw dingin Central Reserve Police Force, CRPF hai an inthak lut sap pei a. Mizoram khawmin ramria a sipaihai inthuo sap peiin Assam chun Mizoram le an inrina kilometer 165 a sei tlun suoka duty ding commando 4000 a sie ding thu a puong a. Assamin a ram nia a sal hum sunga Mizoramin hmasawnna thil a thawhai insuktawptir dinga Supreme Court an nawr ding thu a hril. Assam le Mizoram inkara buoina suok hi mani thil hmu le hriet dan indang leia thil tlung niin thulakna chun a tarlang a. Mizoram sawrkar chun Cachar phai le Lushai Hills tuta Mizoram ni ta ṭhe hrana border alignment hi ramria pawm a ni laiin, Assam sawrkar chun Lushai Hills-a inthoka Manipur-a district ṭhenkhat rindawkna dinga kum 1933-a ramri lo kham kha a zui ve thung. Thu buotsai a ni chena hin thisen luongna hmun lai hin boruok sosang sien khawm CRPF hai inrawlna leiin boruok a zie um a. Venghimna sin thaw dingin CRPF company panga deu thaw sie lut ni tain, company dang pahni khawm lut el thei dingin an inring ta zing niin thulakna chun a tarlang. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma chu liem ta Thawṭanni khan Dima Hasao District-a inzinin Haflong hmuna sawrkar hmalaknahai ennawnna neiin, Dima Hasao-a khuolzin mihai tlung in ding a tam lem Haflong hmuna bawl ni sien ṭha a ti thu a hril. Council mi le sahai le North Cachar Hills Autonomous Council, NCHAC-in hmasawnna rural project dang dang a hmadawmhai ennawnna NCHAC Conference Hall Haflong hmuna an nei a. State sawrkar hmalakna hnuoia State Government Welfare Schemes, Development Projects le District-a COVID-19 ngirhmun ennawnna an nei nghal bawk. Dima Hasao District sung a bik takin Haflong chun state sukhmasawnna dingin kawng tam taka a ṭhangpui thei zie hrilin, a hausakna ṭha taka hmang a ni theina dingin Chief Minister chun mawphurtuhai hma la dingin an hriettir. District sunga inkhel mi hma tieng beisei um tak takhai lampui sat pekin, infiem mihai ta dingin hmun le hmang siem dingin an hriettir a. Khuolzin mihai hip zuol theina dingin tlung in tam lem bawl ni sien ti rawtna Chief Minister chun a siem. Dima Hasao COVID-19 ngirhmun le hma tieng hmalak pei dan ding hril tlangin, district sunga positivity rate insangna hmunhai zawng dawka hma la dingin mawphurtuhai thu a pek a. Polling booth dungzuiin dangdawi kap dinghai buotsai le an rang thei anga Haflong khawpuia um mitin za a za dangdawi kap dingin thu a pek bawk. District sunga Jal Jeevan Mission, PMGSY le NFSA ngirhmun khawm inkhawm huna ennawnna an nei niin thudongna chun a tarlang. Assam Water Resources Minister Pijush Hazarika, NCHAC CEM Debolal Gorlosa, Karbi Anglong Autonomous Council KAAC CEM Tuliram Ronghang, MLA Nandita Gorlosa, NCHAC CEMs le MAC hai po le sawrkar tienga senior official hai inkhawma hin an ṭhang. Manipur Pawl 10 results July ni 31 chena suksuok hman a ni ding. Board of Secondary Education Manipur, BOSEM chun Pawl 10 result tuta thla July ni 31 chena suksuok hman a ni ding thu a puong. Pawl 10 exam results inchuk lai mi 44,000 chuongin an nghak a. Inchuk lai result hre nuomhai chun official website bsem.nic.in-a ngaiven thei ning a tih. Board exam hi May 2021-a nei dinga riruong siem a lo ni a, amiruokchu COVID-19 leiin ṭhulsawng a nih. Ṭhulsawng a ni phing le Manipur sawrkar chun marks pek dan chi dang hmangin result a buotsai a. Supreme Court thupek dungzuia result hi July ni 31 chena suksuok hman a ni ding thu Manipur Education Minister S Rajen Singh chun a hril. Meghalaya State Cabinet Minister dingin zani Thawleni khan South Shillong biela inthokin BJP ticket-a tlangtling Sanbor Shullai chun Raj Bhavan Shillong hmuna Meghalaya Governor Satyapal Malik hmaa thutiem a lak. BJP MLA le State Health Minister AL Hek a tlak ring a ni a. AL Hek hin Meghalaya BJP President Ernest Mawrie thlakin President thar dinga ruot a ni el thei thu chanchin lakna chun a tarlang. Cabinet-a inthoka AL Hek pei thlak a ni chu mi tam tak mak ti a tling a. Kum 2018-a sawrkarna an siem ṭan lai khan kum hni le a chen ve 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 cabinet chel dingin Shullai le Hek hai pahni kara inremna siem a ni thu Chief Minister kuoma lekhathawn hmangin Meghalaya BJP President Ernest Mawrie-in thu an tlun leia AL Hek peithlak a ni thu dawng a nih. Thudawngna dangin a hril dan chun BJP High Command-in Meghalaya BJP chu AL Hek-in President sin chelin ṭhuoi sien an ti a. Mi pakhatin post pakhat chau chel thei ding ti party-in a fepui leiin AL Hek chun post pahni, Cabinet Minister le State BJP President a chel thei naw ding a nih. Hieng lai zing hin Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma chun Cabinet-a Sanbor Shullai a lawm lut thu hrilin hma tieng sin ṭha taka thaw dingin ditsakna an hlan. Assembly le Parliament ṭhangin vote thlak hmanga intlang tieng pang hrietna inthuk nei le hrat nuom leia political party dang dang han an ruoi hlak Prashant Kishor inrawi Indian Political Action Committee, I-PAC member 22 hai chu liem ta Thawṭanni khan an tlungna hotel-a inthoka ṭhuoi suokin thu indawnna nei dingin East Agartala Police hai chun an hrien tang. Agartala khawpui ṭhangin state sung hmun hran hrana um mipui ngaidan la khawmin kar khat vel hun an hmang tak thu chanchin lakna chun a hril a. TMC party-in a ruoi niin thudawngna chun a tarlang sa. April thlaa West Bengal Assembly intlanga khan Indian Political Action Committee chun TMC ta dingin hun a hmang a. Tuta ṭum Tripura an hung inzinna san khawm kum 2023 Tripura Assembly intlang huna TMC party hrat dan ding lampui zawnga hung an nih. Assembly intlang hma po TMC ta dinga sin thaw dingin TMC le inremna an siem a ni thu dawng a nih. Police hai chun member 50 chuong ni dingin an ring thu an hril a, state hmun hran hrana mipui ngaidan la khawm dingin an inṭhedar thu police hai chun an hril. Sawrkar tlungpuiin zani Thawleni-a hril dan chun, kar li liem ta inthok khan state pasaria inthoka district 22-a hai Covid hri invoi an pung pei a, an hmat tieng hri indar sukchat a ni naw chun an dar nasa zuol ding thu a hril. District 22 lai hin Kerala state-a inthokin district pasari, Manipur-a inthokin district panga, Meghalaya-a inthokin district pathum le state danga inthok kar li liem ta inthok khan hri kai an pung zuol thu Joint Secretary Union Health Ministry Lav Agarwal chun thuthar lakhawmtuhai a hril. July ni 26 chen kar khat sung state 12 le UT haia inthoka district 54 hai chun positivity rate zaa 10 chuong an tling thu khawm a hril lang sa bawk. Hieng lai zing hin sawrkar tlungpui chun state le UT hai kuoma lekha pein Covid a ṭum hninaa hri invoi oxygen tlaksam leia hringna chan zat pe dingin an hriettir a. Rorelna inpui Parliament inṭhung August ni 13-a ṭum ṭiek hma ngeia pe lut a. Rorelna inpuia sawrkar tlungpuiin la phawrlang hman a tum niin thulakna chun a tarlang. Covid invoi oxygen tlaksam leia thi ti chieng takin state le Union Territories han sawrkar tlungpui kuoma an pek lut naw thu sawrkar tlungpuiin a hril chu sel kaltu tieng han nasa taka demin an khekpui leiin state le Union Territory hai kuoma sawrkar tlungpui chun hieng angin hriettirna a siem pha ta a nih. Nuhmei han Jantar Mantar-a kisan sansar neiin dan siema um hnuk kir dingin an ngen. UP, Punjab le Haryana state haia inthokin nuhmei mi 200 bawr chun nikum 2020-a sawrkar tlungpuiin lo hmasuok zawr dan ding thua dan pathum a lo siem hai hnuk kir dinga sawrkar an phut le inzawmin liem ta Thawṭanni khan Delhi's Jantar Mantar hmuna kisan sansar an nei. Nuhmeihai chun hi thil an dona thu khekpuiin dan pathum hai chu an rang thei anga la kir dingin sawrkar tlungpui an ngen. Delhi-a West Bengal CM Mamata Banerjee-in PM Modi an hmupui. West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee chun zani Thawleni khan Delhi-a Prime Minister Narendra Modi an hmupui. West Bengal Assembly intlanga hratna a chang nawk hnunga Prime Minister an hmupuina chau a la nih. An inhmu huna Covid-19 thu Pi Mamata chun a hril lang a, Bengal ta dingin Covid dangdawi pe belsa dingin ngenna a siem. Covid thu chau ni lovin West Bengal hming thleng dan ding thua sukfel ṭul la um hai khawm Pi Mamata chun hril langna a nei a. Supreme Court-in rawina hnuoia Pegasus thubuoi suizuina nei dingin West Bengal Chief Minister chun rawtna a siem. Pegasus thubuoi le inzawmin Prime Minister chun party um pohai inkhawm ko sien ṭha a ti thu Pi Mamata chun Prime Minister an hmupui zo huna hin a hril. NDA hneban an ni theina dinga sel kaltu tienghaiin thuruol dan thua indonna a dawng chu dawnin, hunin hung rel a ta, a khat khatin inthuruolna a hung ra suok el ding thuin a dawn a nih. Pi Mamata hin Congress ṭhuoitu Kamal Nath le Anand Sharma hai an hmupui bawk a, zani zantieng khan Congress ṭhuoitu le Rajya Sabha MP Abhishek Sanghvi an hmupui nawk a, vawisun hin Congress Interim President Sonia Gandhi inhmupui bawk a tih. Taliban helhaiin Afghan Security Forces hai an va run an ti chu hlemin an um lem a, a naw tiengin Afghan Security Forces haiin Taliban hel 28 zet an lo that. Taliban hai hin an thuneina zau pei tumin Takhar Province khawpui Taloqan lak tumin an va run a, an thi pha ṭeu lem thu Afghan sawrkar mihaiin zani Thawleni khan an hril. Xinhua News Agency-in a tarlang dan chun hmun hran hrana inthoka Taliban helhai hi inthok dawkin Taloqan khawpui sung hi luhchil an tum a. Amiruokchu hnuoi tienga vengtu Afghan sipaihai hin theitawpa lo bei letin fighter vuongnahaiin hnuoi sipaihai hi an lo ṭhangpui a, cham lovin helhai hi an inhnuk kir ta a nih. Hel le sipai kara inbeinaa hel tieng mi 28-in an thipui hnung hin mi 17-in hliem an tuok niin thulakna chun a tarlang. Taliban hai hril dan chun Takhar Province-a district 16 hai hi an lak ta a. Kabul-a inthoka kilometer 245-a hla Taloqan khawpui hi lak tumin thla khat chuong an bei ta. Takhar mi tam tak chun Takhar Province-a hin sipai tir lut sap dingin kar khat sung Kabul-a pungkhawmin ngenna an siem ta. Thawleni khan ram dang mi hel dang pali tiem sain Taliban hel pakuo chu Badakhshan Province-a Afghan sipaihaiin Taliban helhai an lo lambunnaa an thi nawk niin thulakna chun a tarlang. Dhyan Chand le Roop Singh hai unauin India aiawha kum 1932 le kum 1936-a Olympics-a an ṭhang inthok khan unau naua Olympic-a ṭhang hril ding an hung um ta pei a. Tokyo Olympics neia um meka khawm hin United States-in set pasari a nei a, Great Britain-in set pakuo neiin, Netherlands, Croatia, Australia le Spain hai khawmin unau inkhel hmun khat ding an nei ve seng. Hienghai naw ang tak hin Leon le Jeremy Hayward hai unau ruok chu Tokyo Olympics-a hin ram hran hran aiawin an inlang a. Men's Hockey Group A match-a vawisun hin Australia le New Zealand inkhel an ta, hienghai unau pahni hi an inhmasawn ding a nih. Australia ta dinga inlang a naupang lem Jeremy hi Kookaburras corner expert a ni a. New Zealand hminga inkhel a upa lem Leon hi goalkeeper a ni ve thung. Australia haiin penalty corner an vuok huna hienghai unau hi hma intuokin an inhmasawn ding a nih. Thulaknain a tarlang dan chun Leon le a unaupa Jeremy hi Australia-a pieng ve ve niin hockey age group-a hai an lo inkhel kawp ta hlak a. Kum 2014-a Australia le India-in Test Series an inkhel khan Leon hin a vawi khatna dingin Australia hminga inkhelin Australia ta dingin an khel zawm ta pei a. A unaupa Jeremy ruok chu kum li a liem hnung khawmin national team-a ding hin ko a ni ngai naw a. A tawpa New Zealand tieng insawnin a nu Ellie hi New Zealand ram suok a nina zarin New Zealand ta ding hin an khel ve thei ta a nih. Tukum June thla khan FIH Pro League-a hienghai unau pahni hi an lo intawk ta bawk a nih. Assam-a inthoka inhnek thiem le hrat tuta Tokyo Olympics-a India hminga inkhel Lovlina Borgohain chun zani Thawleni khan German mi Nadine Apetz chu 3-2-a hnein quarters final-a lo inhnek kai ta. Ama hi kg 69 category-a inkhelin lawmman medal dawngna dingin vawi hni hrat a la ngai. Lovlina hi Assam-a inthoka nuhmei inhnek thiem le hrat women boxer Olympics-a ṭhang thei um sun a la ni a. Tokyo Olympics-a Assam-a inthoka a ṭhang thei um sun a ni bawk. Lovlina tiem sain tu chen hin Assam-a inthokin Olympics inkhel phak mi panga an tling ta. July ni 22 khan Tokyo Olympics-a an khel ṭanna dingin a khingpuinu an hnuk dawk leiin inkhel lovin pre-quarters a kai a. Nikum March 2020 khan Asia and Oceania Boxing Olympic Qualification Tournament-a hratna a chang leiin Tokyo Olympics-a a ṭhang thei pha a. Ama hi ṭum hni zet World Championship bronze lo lak ta hnung a ni bawk a nih. Mirabai Chanu Imphal a tlung a, ropui takin an lo tuok. Tokyo Olympics 2020-a ni khat nia India ta dinga thil rikdawm, weightlifting-a a lawmman a pahnina silver medal dawngtu Mirabai Chanu chu zani Thawleni khan Imphal a tlung a. Airport-a Manipur Chief Minister ṭhangin mi tam takin an lo hmuok. Thawṭanni khan Delhi tlungin Delhi Airport-a khawm a ropui thei ang taka lo hmuok a nih. Manipur le India hming sukṭhatu a ni leiin Manipur sawrkar chun sum cheng vaibelsie khat le sin ṭha tak Additional Superintendent of Police Sport peng a ta. India sawrkar, Indian Olympic Association le mimal tam taka inthokin sum le thilpek a dawng bawk. World champion hlui le Tokyo Olympic silver medalist Mirabai Chanu hi Commonwealth Games gold medalist khawm a nih. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai an nih. COVID-19 laka inthoka i him theina dingin kar inhlatna dan, mask bun le kut sawp fai lo ngai poimaw la. Sawrkar thu zawmin COVID dangdawi lo la bawk rawh. The Hmar Times chanchinthar thlirtu le ngaithlatuhai in rengin ni hmang inhawi.